Rong Pangthir arong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen edon pen lakh 1 a-cheque keron. Karbi Anglong along aron re pen hem rit kachikim alongle do-an anta Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle lapji pu ateng pen kedamtang penang an adim ke tharle do. Lasonsi Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 5 along kedo Rong Pangthir arong along don 35 a-Karbi atum kachobochi ahem rit tharle pilaplo. Bangso Rong Pangthir arong arat atum aphan hem rit ketharle pi ajok kedo kethak movedet ajok keduk kesung asonsi dokoklo. Laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Rong Pangthir arong arat akesung akeboi atum aphan hem kachikim aphan longle lapen hem tame nangkimpipo, anparta lakh 1 atangka tame pipo pu alamchak chipilo. Laso alamchak ateng pen pini Rong Pangthir arong don 35 aphan hangsi Karbi Anglong Autonomous Council pen edon pen lakh 1 a-cheque ron padopon. Anparta kesung keboi Rong Pangthir arat kedo kethak mate hem rit kachikim aphan akejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen longle piponlo. Bonta adon aphai ateng pen dodordedet na pu matha pen MAC Johnny Timung amethang alongle sitame chipidunlo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen hem kachidip ting sitame akejoi pen piponpo. Lapen adontin aphan sitame kedo kethak aphan PMAY-G ahem sitame pipon lappo puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen lamchak chipiponlo. News report, TK News. Atum aphan nangkordiklo. Lapen nangtum dak revenue department pen Joint Secretary along pen nangtum original cheque nangkelong-ikji. Lapen ke neli nangkechak ateng pen ting edon pen ban pipi. Hala PL bodi. Oh, local MAC akai aphan PL la local MAC si nangtum aphan, Johnny Timung akai si nangtum aphan nangronlo, nangpibomlo. Lasi nelitum alamchak ateng pen ke nangtum aphan nangpithailo, longle tame akejoi pen nangpiji pulo hem chikimbom aphan kedordesi. Aphrang ke landless pulote don nerkep. Aphi pulo sopta longle avepin pulo, ilitum ako, ilitum aning keme, angthin keme pensi nangtum aphan nangpi-iklo. Amethang alongle si local MAC Johnny Timung akai ke nangtum aphan nangchipidet. Kadokave ta nangtum Richard Thalang Johnny Timung akai aphan. Lasi lason total মানে গোটেইখিনিত এই 35টা ঘৰ থাকিবৰ কাৰণে 8 বিঘা যিহেতু আগতীয়াকৈ চৰকাৰে ঠিক কৰাইছে, সেই 8 বিঘাত মাটি তেওঁলোকে মানে উপযুক্ত মানে পৰ্যাপ্ত পৰিমাণ হোৱা নাই। সেইকাৰণে মাটিডোখৰ বহুত একঠা কাৰণে হ'ব। সেইকাৰণে আমাক মিনিমাম এনেকৈ কমচে কম এনেকৈ 2 কঠা মানে মাটি হ'ব লাগে বুলি কোৱা কাৰণে মই আৰু মোৰ ফালৰ পৰা আৰু 6 বিঘা মাটি এওঁলোকক দান কৰা হৈছে। Lalo, pini abang dak council community heri hall along, meeting hall along, nelitum aphan don 35 aphan nanghang pensi pini abang ke la non heri don 35 aphan sitame la alanglitum CEM sir Tuliram Ronghang kachechak ateng pen nangpaplengji pulo, nelitum ta nangpaplengpi-etpo pusi ningthelo. Lapen ke longle sitame nangpilo. La aphrang chiri nerkep lapen aphi chiri throk pu la asap sap lapu kedo thai le do te poncholo, nelitum abang ke hedi upai avedetlo. Te aphrang nanglitum kedo ko-an an kethe lo longle abang? Ahokpet lam chethansi keme hedi, hala dak dak kethe o kali, 2 kotha, 2 kotha si do. Non ta, non kedo adim ke? Non ta la-an ansi chetang cholo. La hedi. Lasi isi neli team Karbi Anglong atum aphan pen danglok kachiningri kangtung, kepachinidun thu kangtung abang ke la hedi. Non nelitum aphan longle sitame nangpachetangpo pulo, lapen ke ting sitame nangpipo pulo, lapen ke tangka sitame, compensation sitame nangpipo pulo. Sitame isi neli kachiningridun kangtung abang ke lahelo, nelitum la Arnam ahem abang nangpanghopidak. La sitame Arnam ahem sitame sorkar pensi nangpanghopilo, nelitum non kachikim thuji abang ke nahok pen tame ajakong avelo. Lasi sorkar pen nangrap nangji pusi neli ahin abang ke pachinidun kangtung. Lahelo. Mane itum kardom Arnam ahem hedi, Lokhimon Dhorom mati di, itum hedi. Jesa la mondir abang nangkimpi nangji. Labangsi itum chiningri kangtung. APHLC along chepok dun atum an atum alangliphan kangthum kangni pen aning karong pen aning cheparong pen non alangli kisun lo, non alangli sun pen non vanglo. আমাৰ আন্দোলনে কৰিছে, আমি আন্দোলনে কৰিছো। আমি কাৰোবাক আমি মাৰপিট কৰা নাই, চুৰ ডকাইতি কৰা নাই। আমি কি কৰিলো? আমি কি কৰিলো? আমি আন্দোলনে কৰিছো। Julo, ajahak rat atum penang kaphere dolo, alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an velo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen dam rong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji abang ke. মূল যিটো এইম আছে, সেইটো হ'ল অট'নমাছ ষ্টেট। কিন্তু আন্দোলন কৰোঁতে কৰোঁতে মাজতে আধা ৰাস্তাতে বেকা তেৰা ৰাস্তা যায় আৰু সেই আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেটটো আধৰুৱা ৰৈ যায়। সেইকাৰণে আজি আমি শপত লৈছোঁ যে অট'নমাছ ষ্টেট আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ যিবিলাক আইন আছে, সেইটোকে in letter and spirit এইটো ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব লাগিব। সেইটোকে আমি আজি শপত লৈছোঁ আৰু আমি আধা ৰাস্তাৰ পৰা আমি বেকা তেৰা ৰাস্তা আমি নলওঁ। যেতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো এইম আছে, তালৈকে যেতিয়ালৈকে আমি নাপায়, আমি ৰেষ্ট নকৰোঁ, আমি তালৈকে গৈহে আমি এৰিম। সেইটোৱে আমাৰ মূল কথা। তেখেতে 10টা সমষ্টিয়ে ইয়াত ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টসকলক বেচিয়ে দিলে। They have sold 10 constituencies to the non-tribals. সেইটো কাম কৰিলে আৰু লগতে এই বছৰ তেওঁলোকে অজিত কুমাৰ দে, পৱন কুমাৰ ৰায়, এই এতিয়া মুকুন্দ মহন্তকো EM দিলে। সেইবিলাকতো ট্ৰাইবেলসকলৰ যিবিলাক ৰাইটছ আছে, সেইটো ধ্বংস কৰিবলৈহে এইবিলাক পদক্ষেপ লৈছে। সেই গতিকে আজিৰে পৰা আমি শপত লৈছোঁ যে কাৰ্বি আংলং আমি হিষ্টৰী দেখিছোঁ, আন্দোলনৰ হিষ্টৰী দেখিছোঁ। আন্দোলনৰ হিষ্টৰী আমি যদি চাই, গোটেই along ta PIL pidam nanglang. Laso PIL along ta ha rong rat atum sika pho, sika kep, ha theng kachejor atum, ahem sang done vene, han done vene atumsi, halahai chibikok si nangchirungdun. Pi ajoine lo ke, Tuliram Ronghang akehai atum angthin kethe ajoine lo. Ha, Guwahati High Court, Guwahati High Court along PIL pidam nangkoklo. PIL pidet pen High Court ta pulo ke, High Court ke kangsai atum lo. Kangsai atum ke komatsi kechok ma kechokche ma pu kaningje atum lo. Lasi High Court si pulo, non rat atum kachesong helo kechoklo. Nanglitum chiklo jon throk angbong nanglitum akimi aron selam ra voter list along pen ke keche kebe atum amen ke ingthanoi pusi pulo kente. Laso alam ke Tuliram Ronghang kachari a-Team Karbi Anglong, laso a-Team Karbi Anglong, Anglong atum pi apotsi klem ahedetlo lake. Pi apotlo klem ahedet ke, keklem hai ke Rongpangthir along katharli, lahelo mathe ke. Amethang arat aphan kapasung pulote di, jok ta thanthe, than nangne. Amethang methang sa bidi vangre. Ta amethang arat aphan kacheraikom pulotangte nangli jonghele than, jonghele ingdoi ta klemkle. Lahelo la non nangkacharibom atum aning angthin ke lahelo. Lasi non lahai hui akeso, Karbi Anglong akeso kachepajokji ke lake itum kachesong helo don marli atum. Kachesong helo. Athema rat le latum aphan pathethe pulotangte latum ta jakong ave. Itum chechini nangji lake. Rat atum asapso lele chet titi konar adim lo ma ilitum jasemet vote kejok along. Kroikre pusita hala vote kejok arni pen kopine kopine manghudetpo ajahak atum abang haladak berdam tet titi. Laso abangke ilitum chepekeng nangpo, la abangke chethan chimum nangpo, ningkan arjon arjon ilitum kachethan nangji abangke lahelo. Lale kekeng lote kechoklo ilitum ke. Asapso avelo ilitum ke-un-e ke. Lasi non itum ningkan arjon arjon abangke rat det do-an aphan sitame itum kachethan nangpo aporlo non abang. Ave mana neliphan abirta abang do. Lapen halaso a-jail ke neli chesong bom ahut ta chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjangvek nangji pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat akejoi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pusita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo, itum chechak nangkok. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali ho. Nanglitum hem isi apharman ta lo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema Karbi Anglong le kevirlo. Dak rat le kevirlo pulotangte nelitum det le kevirji kali. Nanglitum ta virdunji lake. Labang chemathasi keme. Lasi nelitum kachesong ke nanglitum aphan pisung nang pule kachesong kali. Karbi Anglong along aron ateng pen dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Non bisar alam Tuliram Ronghang pu. Ronghang hem pulotangte neli ke hadak dodunlo kente. Ronghang hem ke Ingti hem kalilo. Di. Ronghang hem ente Ronghang hemlo, Ronghang hemlo lake Ingti hem kalilo. Lasi tribal area pute tribal area lo. Dak ke non tribal atum dodun longji ma dodun longle ma, longle phelang nam longji ma nam longle ma pu kacharju nangji alam si avelo lake. Tribal atum apharman si kebilo lake. Laso alam abang ke ilitum toi teng ai ne, pu teng ai ne, kethek abang kachini abang, det longri kachinghon abang pute alangli selam nangpo kente. Alangli angthin kethe ongsi, aron kekroi-kre ongsi, det longri kacharaikomji ma atovar. Nangliphan, hem kangsam pen chokdet pen pilo eklem cheng. Nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo sini hem krongdet labang. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek langlo, lake lam kachobainei abanglo. Lam kachobainei abanglo lapen angthin kehenonei abanglo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo kedi. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine. Alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang rat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nanglitum kopilo? Patumi adap porphai kep malom pen Karbi Anglong District Administration atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong DC asai hem along pen Karbi Anglong angkangpi truck ihum sik si Har Ghar Tiranga aputhak kepachethangji aphan DC Dibakar Nath IAS pen ingpudunsi Karbi Anglong angkangpi kedam un-an adim along kepaledam pen Har Ghar Tiranga aputhak kepachethangji aphan sai kedeng pon. Bangso Har Ghar Tiranga aputhak kepachethang dam ahut komatne det alama mate India flag kenam un-e lapen kave lang atum aphan akejoi pen piponpo. Lapen det kejok arni ning karong pen ketalonji aphan tame than kangpo pusi DC Dibakar Nath pen nangpachinidun. Bangso amei along DC Dibakar Nath, DTO Bikram Aditya Gogoi, ADC lapen DC asai hem along keklem atum an chetongdunsi mesen pen pachunpon. News report, TK News. আমি চেলিব্ৰেট কৰিব ওলাইছোঁ, তাৰ কাৰণে হৰ ঘৰ তিৰংগা প্ৰগ্ৰাম আৰম্ভ কৰা হৈছে। তো সেই মৰ্মে আজি আমি এখন টেবলু গাড়ী ইয়াৰ পৰা উলিয়াইছোঁ। এই গাড়ীখনে গোটেই কাৰ্বি আংলং জিলাত গৈ যিখিনি হৰ ঘৰ তিৰংগাৰ ৰিগাৰ্ডিং আমি জনসাধাৰণক জনাবলগীয়া আছিল, সেইখিনি জনাব। আৰু 15 আগষ্টৰ দিনা এই গাড়ীখন আমি আমাৰ পেৰেডৰ গ্ৰাউণ্ডতো আমি ডিছপ্লে কৰিম। চ' মই আপোনালোকক আৰু দুটা কথা ক'ব বিচাৰিম যে গোটেই আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত দুটা মডৰ থ্ৰুদি তিৰংগাবিলাক ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হৈছে। এটাতো যিখিনি আমাৰ লেম্পছ আছে আৰু মানে fair price shop আছে, তেওঁলোকৰ থ্ৰুদি যিখিনি ration card holder আছে, তেওঁলোকক ফ্লেগ দিয়া হ'ব। তাৰ উপৰিও যিখিনি আমাৰ NRLM আৰু NULM-ৰ অধীনত self help group আছে, তেওঁলোকেও জাতীয় পতাকা বনাইছে, তো সেইবিলাকো ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰা হ'ব। গভৰ্ণমেণ্টে আৰু এটা ডিচিশ্যন লৈছে যে এইবাৰৰ যিটো অৰুণোদয়ৰ মাননি, অৰুণোদয় যিখিনি বেনিফিচিয়াৰী আছে, তেওঁলোকৰ যিটো মাননি, তাতে 18 টকা এক্সট্ৰাকৈ দিয়া হৈছে তেওঁলোকক। আৰু সেই 18 টকাটো তেওঁলোকে ৰেচন কাৰ্ড হোল্ডাৰসকলে যিখিনি fair price shop আছে, তাৰ পৰা জাতীয় পতাকা কিনিবৰ কাৰণে সেইটো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব। তো মই এতিয়ালৈকে